salchaya salya Tiprasa rok thungjak-mani sanani thangka hwnke bisi sinichi hayakeba 70 bosorni sai gobang Tiprasa rok buni tola tongoi thungjagoi tongjak-mani sakni manthaino manya sakni tongthayo matongya abohai khlaijagoi tongmani Tiprasa rok pheba tabubo o Tiprasa rokni kopal yogyakho abohaino abohai khlaioi thungjagoi tongo Tiprasa rok busukse tei fatar hani tokha kosom rokbai thungjak sinai tinibo haino srai mampli kasoi phaikya Khoroksa Tiprasa no majra berei sikri sokro khlai tonimani chongmani buskhango khe jotono sawoi mano dal bidal mung ruboi checking rok khlaijak mani abo haikeno telemura SDM ni khukbai saklaijak naga checking hnei khlaijagoi tongmani phiaba a naga checking khlaitani na police tongo na TSR tongo na CRP tongo mambliwo srai keno nukjagoi tongo wa kongni kayei gate snamui simi tonijak koktoma wngkha Khoroksa Tiprasa Malkhung Chalok Guwahatini Agartolabo ifilei tongmani telemurao phai chokpai kheno naga checking hinei a gate snamjak wabai o Khoroksa Tiprasa Malkhung Chalok ni Malkhung nangoi wa baimani phiaba afru Khoroksa Thokai khosomni Malkhung bo tongo o Khoroksa Tiprasa Malkhung Chalok o kongno saka o wa bai thangpano o Thokai khosom Malkhungni Malkhungo wa nangya haipano wa nangoi Malkhungni buskangni glass bai thangka hanei o Khoroksa Tiprasa Malkhung Chalok no dambroi hayakeba 4 gonta romui tonikha glass baibani glass ni dam sanka 4000 pheba o Khoroksa Tiprasa Malkhung Chalok saka ani thani rang khokchabok grei tongo 2000 phano nasidi je tongmani phano roboi kalangnai nisa phano manilia o Thokai kosom Malkhung Chalok rok pheba o Khoroksa Tiprasa Malkhung Chalok mungsabo sia haino kirijagoi bwsaklei sawoi tongkha yagulo o party mungno khnaoi koktuma thumnai thangoi sogoi kheno Tamo police Tamo TSR jotono mukhang hoibai kha pheba o jagano sawi mano srai khe Tiprasa rokno Tamo khlai thungjagoi tong haikaba Tamo khai thungoi tong o Tiprasa ni mungsa majra gori phano majra berei rangchanani naikha abai keno kubui koktuma Tamo srai khe khnauni o Khoroksa Tiprasa Malkhung Chalok ni khoktei ang online gari Chalok ang Guwahati agotlani lut khaijak online release mal gang phai tongpro telemura chakmagato kaisa police beri rijak tongo aro kuno police kere beri rijak tongo gai bulelu pickup ar jaga lamati kobi thayo okhane mane ang kisa kono horoni ang pasing thanga obarte kaira khaitani wa nangi thanga ga wa nangi thimo wa baika do wa bale baika abro gang suja thangi baika ino kalai jaini ang sia bai wa nang malang khanaja khorang gai abagau gari chikon driver face kari bini wa bai bini sisa saga kalai tan saw aina lai abo tini bai man dikalana aina tini bai man aba angje nugmane kun sticker dak kare agin kacham gai borok rangchana bagai aina kabai hini mane face kari tokha police procession inquiry dekhai kene na bone gari na kuno khaije gya borok duiti kuri dabo 6:30 sam finance saw gai ta driver ke sawa ani glass ni dam mari na 4000 gane ro rang kare 2000 pon nadi 1500 pon nadi mania olake tabo Guwahati khai thana ta kachai tokha 4.5 tabole tono kunde thanan boro kunde saka tabo kono kun saya ko ingat or je naga checking jaga boro kono naimuthang bahni rok totong Khoroksa sukpana kure kere nong biang ni phaimane ang Guwahati ni phaimane Agartala ni online biang than ni phaimane Agartala ni Tamo online kai online mane Reliance ni mal online ni bum Tamo karan Tiprasa barangkai birasiman